tindog sa aton sugangan. Nganiya na, ang masayaw, ihatag ko sa iyo ang santo anay, konsyal, sa namang bongto anak ko yung classmate, mabinuligon na konsyal. Former Councilor Marshall Mardumal versus sa namang bisita ang Balay San Mapanas, Balay ni San Lorenzo, si Madam Shirley Miraya.
City Councilor. At least ko ihatag ang mikropono sa nagong ikasi MC kag Brad Rodrigo Sisista. Sayaw mo na sa kanaman.